Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Monga mukudziwa kuti lero Professor Arthur Peter Mutharika watuluka ndipo akuyamba kutsegulira misonkhano imene wakhala akuchita m'mbuyomu yomema anthu kuti akalembese mu kaundula oponya nawo voti ndi kuti azavotere chipani cha DPP chisankho chikazafika. Nde Professor Arthur Peter Mutharika wayambira kwawo ku Thyolo ndipo uku ndi kwa Chonde kumene wayankhula mawu ake oyambirira kumene akuwapempha anthu kuti azavotere chipani cha DPP komanso kuti anthu akalembese. Nde apa tikupasirani zimene wayankhula Professor Arthur Peter Mutharika m'boma la Thyolo. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikulimbikitseni kuti mulembetse. Ndikuoye kalembera alipo mpaka na pa January 4, Saturday. Choncho mukalembetse. Ena mwalembetsa apa, ndakadani solalembetsa alipo onse mwalembetsa paponda zimene mukutinamiza, osanamiza andine mbali wano kuti osanamiza ibiroye. Choncho mukalembetsa, chamukalembetsa ndimakhala register ya voting mu February, komanso mudzavota pa September 16 kuti boma lovunda ili mchose. Lero akufukani wati kuno zinthu bwanji kuno? Zili kuno kuno zili nthawi ya DPP, nthawi ya apukala adali. Ndikudziwa kwambiri kuti zinthu zavuta, tili pamoto, koma ndikulonjeza ine pa 16 September tikupita ku kampani. Oye! Yaauza MCP ayambe kumanga katundu wako. Ayambe kumanga yata. Kwamaina mukuziwa kuti ine ndapuma atandipira boma ija 2020, ndinapuma nyumanga kumangu, ndakhala phee basi, osatuluka nyumbayo, okhala phee. Koma anthu anandimba kuti ndiyemenso, ndipo inavomera. Sichifukwa cha ine ayi, wasani makonda DPP komanso dziko lino. DPP oye! Ine ndinavomera kuti ndibwere ndipulumutse dziko pa September 16. DPP oye! Ndipo pa September 16 ndizapulumutsa dziko lino. Mavuto onse oyipa ani njala, makukwera mitengo, makutanzikani, ife zimenezo titathetsa. DPP oye! Kupa ife timaziwa kuyendetsa boma. Pa 2014 ndapha njala komanso boma lowonongeka, koma ife tinalikonza in 6 years. DPP oye! Choncho tizakonzana. DPP oye! Chifukwa ali ndi mantha, akunjenjemera, akudziwa kuti pa 17 September akupita. Haya, haya, haya. The time is up. Nthawi yatha imeneyo, ufumu wawo watha. Monga nanena Daniel 5 verse 25, "Mene mene tekel ufarsin." Kuti mwesera pameso abuda kuti mwaperewera. MCP aperewera, ayefeda bazaka 40 aperewera. Uzapita waperesi wakufuwa uzatwa ku DPP. Nawo za chipani, chipani ikwenda kuno kwambiri. Ndipimoye mavuto onse alipo aja atha. Anthu amene osokoneza tinathamangisa choka tonse tonse ndi pambuyo padaji basi nganga. Komanso tipemphe anthu ena amene munachoka mu DPP kuti muli ndi ufulu wobwera ku DPP. Ku DPP, ku DPP ndikuimba kwanu, koma amene tinachosa sanabwera. Ali ndi vuto. Pamene anachoka okha angati kubwera choncho. Chipani chamachesedwa wapisa pachikulu. Choncho ife tiokonza kwambiri, tokonzeka kukonza dziko lino, kubweza chitukuko ngati makomento college atimachitaja mata ndi cement subsidy, misewu zosiyanasiyana, kupa pakhomo zonse tizachi kwakuti zonse zichitike ndiye munalembese komanso mudzavote. Ndipimoye zimenezo. Choncho ndipita kutali, koma tipemphe anthu onse kuno tikhale okondana, eh? Okonda matoka m'midzi mavuto ambiri, koma ngati anthu ovutika auluma tiwasamalira. Komanso tisiye kuzunza anthu achikulire, kuti munthu akhala wachikulire ndi mfiti mezo litha ithe pa inonso zikulira mkakulanso mkakhalanso achikulire. Tisiye kuzunza anthu achikulire. Tonse tigwirizane, lemekeze Mulungu komanso tikonde dziko lathu. Tikukonye choncho. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Tidzabweranso nthawi ina. Zikomo, zikomo, zikomo. DPP waye! Mpulumutsi wathu wa dziko la Malawi amene amayembekezera kuti chaka chino cha 2025 alamule dziko lino. Tiyeni tikalembese mukaundula wa NRB kuti akamabwera anayi ifenso tizabwerera.